Apa? Udah. Disapa utengkai kalo' dua. La turunki' dana sidukale. Kale, kale. Iya, buka. Apa itu? Oke. Oke. Iya. Baru 1 tahun. Torro to ma'patongan. Lami pamalimbangun te tomatuangki. Mipamalimbangunkan sola nasang. Tempo dolo mokan doloki. Ammi patu'tunkan tama inan marendeng. Tama bamba suruga. La tuo tontong sae lakona lan kamana-manan. Iamo tontong kiporannu, kipomatoto'. Ulingkai te katuoan mikamaseangkan tu sitolomio lan te lino iate. O Puang, totemo la kinannamo te ambe' kipakaboro' tama te patani. Na iake sulekan dako' to, o Puang, atontokan mirinni pala' sia mipamatoto' sola nasang. Mitontong tuo ma'patongan sia mengkaola sia ma'rannuanan mati' olong la'bi'mi. Iamo te tu pangimboki, o Puang. Lan Puang Yesu, Puang pela'bakki. Amin. Ada diallonanni raka te tae' raka? Diallonanni, tae' ra. Ele pora ba. Diallonanni raka tae' raka?